Lunglawmhnak chim lo in kan um kho lo. Tawi tein vun chim ka duh ko. Hika ummi le chungkhar ca khan cun kan char kan chairman nih siseh, pastor zong nih an chim cang i ka nolh ṭhan ti lai lo. Kei cu an cungah kan i kaa lawm lo, a hngar in ka hngar hna. Mah ca cun ka family an phak sen khum voi cu kanmah nih kan don te ko lai. Nan kan khanh belte ahcun kan ka ka ve ah an phanh i nan kan khanh belte an kan kianh hna lai, khianh lo ahcun kan don ko lai. Hi bantuk thluachuah a dong khotu, Pathian a lawmh khotu chungkhar si hi hngar awk tu an si ti kha hmasa bik ah vun chim ka duh. A hlei khun in state dang ah ummi kan chungtel kan member nan dihlak hi ka hmun te nan kut kan in tlaih hna. Kan Khrihfabu state pakua kan um mu, nan tuak nan tuak bal lo dik. State pakua kan um i inn 14, atu inn sawm sih bak kan si. Information pah zong in inn 14 hi state dang ah an um. Mipak in minung pasarih an si i minung in a dihlak khualeng um hi 64, state pakua minung 64 an si. A hlei khun in kan Khrihfabu ah kan in bochan hna, kan thazaang nan sik peng. Tuchun zong kan sian in hrawm ve lai ti kha zumhnak kan ngei. Chat father Khrihfabu pa le pawl nih hin Pathian ka pa a ti khomi nih cun Khrihfabu hi ka nu a ti khawh hrimhrim a hau. Khrihfabu ka nu a ti kho lomi cu an nunnak zeitin hmanh an hninghno kho lai lo, nu ngei lo bantuk an si ko lai ti an ti. Khrihfabu santlai lo te kan si zongah Khrihfabu nan dawt, nan tlaihchan, nan nu nan ser peng cah kan i lawm tuk ti khai ka hmun ten vun chim ka duhmi si. Zaangfahnak tein kanmah hi ka hmun ummi si loin state dang i ummi chungin tuchun ra khomi zaangfahnak tein ṭhutnak vun kan dir piak tau law kan i lawm ko hnga. State dang i rami paoh dawtpi te chung telin, Robin telin vun kan dir piak tuah u. Kha sisi boya vai ta koi van ra lai ti ṭung koi van ra lo bang. Okay, kha sa kan dilak pei bek nak he dong hau se. Ma cun Christmas a kan don piak tu Sara te chung kha vun dir ta rih ko tu. Eh, Sara, okay, kan i lawm tuk. Siseh. Ma cun Khrihfabu dihlak zong vun dir ta tu si kan i lawm ve. Okay, kha kan i lawm tuk kha kan dihlak kan ṭhun halai. On behalf of Grace and Chin Baptist Church, I'd like to extend our heartfelt thanks to all our friends who are joining the Christmas celebration with us today. May the Lord, the peace, joys, and grace that our Lord brings be with you, each and every one of you. Please don't leave us without eating Christmas agape dinner. After the service, we're going to eat Christmas agape dinner together. Tuchun hi ka vun i hnawh pah lengmang i ka vun i hnawh chin lengmang ko lai nain pathum te le vun dih khawh cu ka duh nain kan dih khawh lo zong si le zeiti tha pakhat in kan thawk i pathum kan dih ah hin a tawi ngai tinak khi si ko i ti. Bible ca tuchun ah tawi ten vun rel ka duhmi cu Johan thawngṭha dal khat cang 12 nak le cang 14 nak a si lai. Mi kong te hi tuchun i ka chimmi nan fian lo sual zongah ṭha tein nan va rel ṭhan lai i kan Khrihfa zumhnak a hrampi si ti ka zumh caah hite hi ka chimnak a si. Johan thawngṭha dal khat cang 12 in cang 14 tiang. Asinain tlawmpal nih cun an rak cohlan i an rak zumh i cu hna cu Pathian fa cannak nawl kha a pek hna. A cohlang i a zummi kha Pathian fa cannak nawl, sinak nawl tinak hmanh cannak nawl a pek hna. A zum i a cohlang lomi cu Pathian fa sinak nawl an ngei lo a tinak a si. Pathian fa an can cu minung phung ning in a si lo, vawleicung i hrinsor ning in a si lo. Pathian hrimhrim kha an pa cu a si. Bia cu minung ah a cang i kan lakah khua a rung sa. A sunparnak cu kan hmuh i vel le biatak in a khat. Cu sunparnak cu Pa nih a Fapa ngeihchun te lawnglawng a pekmi sunparnak phun kha a si. Bia cu minung ah a cang i kan lakah khua a rung sa. A sunparnak cu kan hmuh i vel le biatak in a khat. Cu sunparnak cu Pa nih a Fapa te lawnglawng a pekmi sunparnak phun kha a si tiah Cathiang nih a kan cawnpiak. 1990 kum li December ni khat ah khan atu i Maryland State i Mr. Strunk timi civil engineering in aa din cangmi pa nih article capar pakhat te a ṭialmi cu Man's visit to the moon compared to God's visit to the earth a ti. Minung nih thlapa an va tlawnnak le Pathian nih minung a run kan tlawnnak cuaichunhnak tiah article pakhat te a ṭial i ma cu ka rel i ka thinlung ah khin a caam ngai i cucu nanmah zong cheuh ve kan duh hna. Tuanbia voikhat te lawng ummi cu kan theih cio bantukin July ni 20 1960 kum kua ah Apollo 11 spacecraft in Neil Armstrong le Aldrin thlapa cung an va tlawn i thlapa an lamhnak kong kha a si. An hawipa Collins hi thlapa a lam kho lo. Thlapa na lam lai lo tiah a tanglei an rak ti caah a vang tlawng ve a hmuh ve nain thlapa lam loin Armstrong le Aldrin nih thlapa an va tlawng. Hi thlapa an tlawnnak hnga ding ca hin kum riat chung timhtuahnak an rak ngei i American dollar billion 30 a rak dih. Cu lio billion 30 cu a tam taktak khi si. Kum riat chung timhtuahnak an rak ngei i John F Kennedy chan lio ah thlapa cung kai ding he ti an rak i zuam i an kai khawh taktak cu President Nixon American President a si lio ah a si. Thlapa cung an hung kai khawh tikah cun atu i kan pawng Houston khua i thlapa kainak Mission Control Center in President le American ram i million ngan vialte hna le vawleicung million ngan hna nih khan an rak lawmh hna i lunglawmhnak in vawleipi a rak khat. Cuah Mr. Shrang nih a timi cu annih cu a niammi vawlei in a sangmi van ah khin an kai a ti. Kannih kan Pathian tu cu a sangmi Pathian a sangmi van khin a niammi vawlei ah a ṭum a ti. Kum tampi timhtuahnak a ngei ve. A kum thong in timhtuahnak a ngei. David siangpahrang pa hmang in na tefa cu vawlei mi khamtu si lai ti rak kamh cangmi si. Isaiah nih kum 700 a luan cia in Messiah hrin lainak kong a rak chim i kum thong in Pathian i timhtuahnak a ngeih hnu ah Apollo 11 in thlapa cung kaimi hna nih thlapa cung an kai bantukin nautami Mary pum te kha a hlan i Jesuh cu vawlei ah a rung ṭum. Thlapa cung a kaimi hna i an thlapa cung lam hi a fawinak kan chim si ahcun meng ting hnih le thong 40 a hlat. Meng ting hnih le thong 40 a hlatmi kalnak hnga ding ca hin fimnak tampi an chuah, tangka tampi a dih i cuka cun an rak kai kho. Atu i van kan timi zeitluk in dah san kan ti si ahcun thlapa pakhat a min ah Earendel an timi arfi kan ti lai cu thlapa arfi pakhat phun hi planet pakhat hi vawlei hin a hlat khawh ning ah hin tiah va ti u silaw ceunak tluk a rangmi vanlawng i kan kal ah hin billion 28 kum kum billion 28 kan rau lai ti si. A hlat khawh chung a hlatmi a si i cu nakin a sang deuhmi, cu nakin a sang bikmi tiah ti kha cun kan Pathian hi vawlei ah a rung ṭum e ti kha a chimmi a si. Thlapa cung a kaimi hna nih thlapa cung an hung kai tikah hin vawlei thuam sawsawh in kal khawh a si lo. Thlapa hi a linh ning hi 200 degree Fahrenheit thlapa chung a lin ti si. Minung nih kha space thil thuam i hruk loin zeitin hmanh in thlapa cungah va kai khawh a si lo. Thli dawp awk hi um lo i vawlei hin cu thli dawp khawhnak thil thuam khan i ken i cucun thlapa cungah khan an va kai. Pathian zong vawlei a rung tum tikah hin van Pathian pumpi in rat khawh a si lo i a siafakmi, a nautami vawlei taksa pum te kha a run i hlan ve i vawlei ah a rung ṭum ee a ti. Thlapa cung a kaimi hna hi cu vialte tangka dih cun kum riat chung i tim tuah thlapa cung an hung kai tikah thlapa cung i an ke an lam hi suimilam 6 hrawnghrang lawng te a si. A pawng hrawng an i her he hin nikhat a tling deuh lo. Suimilam 21 te hrawng hrang lawng hi cuka hmun ahcun an hmuh mi nun ding in an kai. Vawlei ah mi tampi nih thla cung vawlei i a rat tikah hin thih ding in a ra. Kan can thlapa cung a kaimi hna nih vawlei ah an run kan phorh khawhmi cu thlapa vawlei te kha an va lak i kg 20 hrawng a ritmi te kha vawlei ah an rak kan put khawh i ma cu caah cun vawleicung tangka billion 30 hrawng a dih. Pathian Fapa Jesuh khi vawlei a rung tummi tu nih cun vancung khua ah thlarau tampi nunnak tampi kha Pathian sin a phakpi hna. Christmas sullam tak hi zeidah a si? A chuak ti zong hi vawlei ah a chuak ti zong hi kan chuak cio ko. Christmas a muru a si lo. Christmas a muru taktak cu Pathian kha minung ah a rung cang ti a si. God become man. The word become flesh. Pathian kha minung a rung cang ti si ma cu vawlei cung tuan bia um bel lo um zong um bel ti lo dingmi a si. Zeicahdah cu Pathian cu minung ah cun a rung can? Nangmah le keimah minung nih khan Pathian sinak kan ngeih i Pathian ro kan co khawh i zungzal nunnak kan ngeihnak kha ding cah khan a si. Jesuh Khrist tluk har in billion 30 din si loin a nunnak pek in kum thong tampi Pathian a timh i zungzal nunnak pi khi kan ngeih ve i Pathian si zungzal kan umnak kha ding cah si ti kha tuchun i kan cah thawngṭha cu a si. Zeitindah Pathian fa cu kan si lai? How to be the son of God? Zeitindah Pathian fa cu kan si lai? Pahnihnak ah zei ruangah dah kan sin i khua rung sak cu a herh? Why to dwell with us? Zei ruang dah kan sinah rung um cu a hauh timi te he to khawh chung kan vun chim hen lai. Cang 12 nak ah chimmi cu asinain tlawmpal nih cun an rak cohlan i an rak zumh i cu hna cu Pathian fa cannak nawl kha a pek hna, nawl kha a pek hna a ti. Lai hi a siang deuh lomi lo mirang hi a siang deuhmi lo caah ka hei chim duhmi si. Jesuh Khrih cu a cohlang i a zummi vialte hna cu the right to become sonship, Pathian fa sinak nawl an rocotu a fale an va i lak tawn hna. Tahchunhnak ka chim sian hi kan chim tikah ruah awk a harmi cu Rom siangpahrang lak i lian ngan bikmi pa Julius Caesar nih hin Augustus hi kum note a si lio in a fa aa lak i Augustus zong nih fa tampi a ngei ko nain a fa taktak a si lomi Tiberius kha adopted son a fa aa lak i siangpahrang ro kha a coter. Cu bantuk nangmah le keimah hi Satan fa kan sinak chungin Pathian falo kan sinak chungin a fa ah a fapa Jesuh Khrih he i pehtlaihnak thawngin a fapa become cohlan le zumh a vun i fonh tikah khan sinak zei sinak Pathian fa sinak kha kan co ti kha hika hin a chim duhmi cu a si. A tawiten ka lo Pathian hrimhrim kha an pa cu a si ti. Pathian fa nangmah le keimah kan sinak hi na nu le na pa nih Khrihfa chung kha an hrin ruangah a si lo. Thi le sa i hrinsornak in keimah nih ka fapa chanbawi bik kha pastor thawng lawng lawng a si ti kha hika han cathiang nih a kan cawnpiak mi si. Fapa Jesuh Khrih i pehtlaihnak chung lawng lawng in a si kho ti kha a kan cawnpiak mi si. Phundang ka chim siah cun kan nu nih ka pa ro a co khawhnak cu keimah kan i ṭhit umnak thawng lawng lawng a si bantukin Jesuh zan ah kan chairman nih thawngṭha kan chim. Christmas kan tuah ning zong ruat deuh tuah usih ti kha a chim i a ṭha ngaingai. Khumvoi ah kan ruah lai. Kal nawn tawn ning sawsawh kal ding si lo, zei hi dah Christmas caan han kan biapit ter awk si ti zong kha kan ruah ding a biapi ngai ngai mi si. Tun ahcun Pathian sunparnak kha minung nih sunparnak an hun pek i biakam thar sunparnak cu Pathian minung tu kha sunparnak a run kan pek mi phun kha a si. Peknak sunparnak a si. Tuchun ahhin ka siaherh ngaimi cu inn leng te nau te laksawng kan chiah lo hi si. Christmas caan ma kha kha ṭha deuh. Kan i thlen i zeidah kan co lai ti kan i ruahchan ni nak khin a ṭha deuh. Si kho selo cu tuchun i laksawng kan i thlenmi vialte zuar dih u law nau ti laksawng cah piu so ṭha tuk hnga ti ka ruah. Peknak ah nihin ah ramtang ah thel a phang ummi hna tampi kan um. An ka te ah kan facang khuah khatel a vut ve awk a si hnga lo maw? Zeidah kan ruah deuh awk si? Tampi kan ruah chih herhmi a si tiah ka ruah. A sunparnak cu kan hmui ve le biatak in a khat a ti. Zei ruang ah dah bia cu ti sah can minung i can cu a hau. Tawi khawh chung ten tahchunhnak ka chim hmet lai. Nabel Qureshi timi hi Muslim chungkhar a si i Muslim a ṭang ngaingaimi a si i mirum zong an si i sibawi zong a kai liomi a si sinain Jesuh he an i ton ruangah Jesuh zumtu ṭha aa cangmi hun zoh tikah Jesuh hun zumh tikah a nunning kha aa dawh tuk i a hawinu Saha timi anmah Muslim nu a simi te nih hin Qureshi na biakmi Jesuh hi biak ka duh tuk ko nain nan zumhnak hi ka cucaah cun na zumhnak hrawm ka duh ko nain kaa hrawm khawh lonak a si tiah Qureshi cu a ti an ti. Qureshi nih a timi cu bia pakhat kan hal ta lai a ti. Ka hal ko a ti. Tahchunhnak ah a ti. Ṭhitum puai mom he cun cu puai ah cun kal ding va i tim law a ti. Cu lio ah cun na dawt bikmi na fa pakhat te na rocotu kha nawncek lakah khor chungah a thi ding khin maw cu na fa khamh ding ah cun dah nawncek lakah cun na ṭum lai i na khamh lai a ti. Ka fa ta ka khamh lai a ti. Na hawile na pawng ummi kha khi ka fa khi a tla khi nanmah nih ka kham piak tiah na ti hna hnga maw a ti. Ti nai sai hlah. A ran khawh chung keimah kha ka lut lai. Sualnak tili ah a tlami hna a kaltak i dawkaw nangmah le keimah kham dingah vawlei ah a rat cu khalo i an nun kholo an tikin Pathian minung a khamh khawhnak hnga ding ca hin tisa a can herhnak cu zumtu ṭha taktak ah a cang ee an ti. Zei ruang ah dah Pathian nih nunnak kan hmuhnak kha ding caah a van sunparnak thuam vialte kha ruat ti loin thurhnawm nangmah kha khamh i zungzal nunnak Pathian sinak Pathian rocotu siter kha an duh caah a si. A sunglawi tuk dawkaw u le nau hna a sunglawi tuk. Jesuh Khrih thawngṭha hlah India ram i Bihar timi khua khin Pastor Augustine timi pa mi cu pa nih cun fa pali a ngeih hna i a dang fa pali kha aa cawm hna i amah nih aa lak hna a fa a ser hna i cu fale pariat cu aa khat tein a dawt hna i an rianṭuannak hi American dollar 12 million hrawnghrang rian an ṭuan i aa khat mi te rian a pek hna i a thi ro an va co dik zong a si ding zong ah khin aa tluk tein ro a ṭhen dih hna an ti. Tampi ka chim lai lo pakhat te a bawmhmi nu te cu a nu le pa nih an hrin i tiah tlanglawng lam ah an va hlonhmi nu te a si. Tlanglawng a tlai caah a rat caan a ra ti lo cu ngakchia te cu an va hmuh tikah India ram cun them nung an tam tuk tik hlonhmi an tam tuk tikah cu ngakchia te cu hminthur ah an va hlonh. Cu hminthur an va hlonh tikah cun uico an ra i an vun ei ah khin a ṭah thawng an theih i mi cheukhat an ra i puan ṭha zong um lo puan thur pi khan an hnawn hnawh i a kam ah an chiah i cawm a duhmi nih rak la te ko hna seh an ti. Pastor Augustine te chungkhar cu Gospel Echoing Missionary Society ti a tuahmi an si caah mi khi hna khi minung dawtu an si ti an va chimh hna tikah cu hna nupa nih cun sinah an kalpi i a thurhnawmnak vialte an khoih i a dam tiang an zoh i a ke a ṭhat ti lo caah a kut cu aa rel a ke ṭhat ti lo caah emphulet an ti i ketuh kha an bunhpiak i a inn ah an lak i an rocotu fanu ah an i lak i an sianginn i missionary society chung i rian nganpi tuk te kha kan si ve ko. Bawi Jesuh Khrih nih hin a run kan ṭum hnawh. A van sunparnak thuam kha a phoih i nangmah le keimah tu kha a kan thuamh. Zungzal nunnak rocotu Pathian innchungkhar i a va um te dingmi kan si cucu Pathian minung i aa cannak sullam cu a si. Ka khua rung sa kan sinah khua rung sa a ti. Ka uar tuk. Pathian a kan dawtnak lak a lian ngan bik cu voi khat te khamh zong khi a fawi men ko hnga nain Kan lakah khua a rung sami Jesuh Khrih Pathian dawtnak a si. Mipa pakhat um i Sandy Ju timi ah khin mipa pakhat um i Frank an ti i a fapa hi si ṭhalo nih a suai i bing nih a suai i bing a tam ngaingai nak atu den. A pa nih fapa fangkhat te a dawt tukmi a si caah Denver khua cun ka fapa a kal ti kha a chimh tikah ṭha tein a hlat i Christy mi pa cu bantuk lamkam i homeless ummi pa a zohkhenh ko ti a chimh caah Denver khua cun a pa nih cun a rat hnawh i kha zeidah na fa kan bawmh piak lai? Chris nih cun a hal. Zeihmanh bawmh ka hau lo, ka fapa na ka hmuh piak cang cah kaa lawm tuk. Cu a fapa sinah cun homeless a fale hna a hawile sinah cun cu mipa cu khua a sa a um ve. Rawl an i zat ti lo tikah homeless pawl nih an eimi thingthei hlonhmi kha a va kal i a ei ve. A fapa zu a ding i drug a tawng i amah aa thei ti lo tikah a kih ngainak si cakah a puak i a keng tin aa kalpi i a lumnak hmun ah a kalpi. A zaw te celh lo tikah sungah a va kal bantuk fale harnak aa hrawm i an sin ummi hi ka hmu bal lo a ti. Frank nih a timi cu Chris, the only thing I could think of was just go there. A sinah um lo kho ka si lo ee a ti. Zeicahtiah ka ruahnak le ka thinlung vialte hi cu ka fapa sin lawng te cun um i a ti. Ka tuah khawhmi te cu a sinah a sining vai hrawm i a eimi ei ve i a temhtuarmi tuar ve i a ihnak hmun ah ih ve i a fapa te a ti tawnmi cu ka fa Frank nih a fapa tim cu if you die your mom and dad die with you. Ka fa chimh ngai tuah, na pa i kan dawtnak le nu kan in dawtnak thei ko tuah. Atu ah hin we are dead inside. Atu lio hi tin um ah hin na nu le pa hi kan nung ko nan ka fa kan chung cun a thi cang dakaw kan in dawt tuk ti hi a pa nih a ruah tawnmi cu a si. Dawtnak na nunnak a chimmi hi ngai ve tuah. Zeizong vialte a ngeitu a si. Zeizong vialte sertu a si. Zeizong vialte thil ti khotu a si. Cu pa cu titsa ah nangmah le keimah kham ding a rung ṭum i nang na cohlan na zumh si ahcun Pathian fa sinak nawl kha na ngei i nang cu minung fa na si ti lo, Pathian fa na si cang. Jesuh nih Pathian fa tak Jesuh Khrih ro a co bantuk nang le kei zong Pathian ro cotu kan si ve. Cu lunglawmhnak nih cun hin hi a si. Cu Pathian nih a kan dawtnak cu kan nunnak a fak pin ruat hna usih law cu Bawipa cu panh hna usih. Lelam an suai hna i sal hi cu zet tangka cu zet an ti hna. Salnu pakhat te amah te lawng lelam an suai. Abraham Lincoln cu ka hmun ahcun a va kal. Zeizat dah hi minu hi nan zuar lai a ti hna. Oh, ka fa na luat cang. Na luat cang na ka timi sullam hi ka hngal lo a ti. Aan ngeitu hna sal na si ti lo atu cu na luat cang. Sal ka si ti lo ti sal na si ti lo. A lem bia pakhat te cu a si ahcun hi tluk i a ka daw i ka nunnak ka cawmi pa sin leng hin khoika hmanh kalnak ka ngeih lo caah I will be with you always. Pathian kan sinah um ti cu Pathian kha minung ah a rung cang i nangmah le keimah sinah khamh dingah zungzal nunnak phakpi dingah Pathian sinak ngei dingah a run kha a si. Kannih kan rian kan cohlan kan zumh kan timi cu ka lawm tuk Bawipa. Kan dihlak Bawipa sinah i lawm in Bawipa he zungzal um i thim u si. Bawipa he nun i thim u si. Bawipa he karhlan ṭi i thim u si. Cucu a nuam bikmi, a ṭha bikmi nun a si. Cu Bawipa nun cu cawng u sih. Cu kan pa nun cu cawng u sih. A sannak hmun in a niamnak a ṭum khomi Pathian a si caah kan nak a harmi hna nun ah khin va cang u sih, va ṭum u sih. Vancung daihnak lawmhnak taktak Jesuh Khrih a rak phorhmi cun kan nunnak ah hin fak deuhdeuh lai, kan re a thei deuhdeuh lai, kan hna ngam lo deuhdeuh lai, kan i lawm deuhdeuh lo deuhdeuh lai. Jesuh Khrih a kan dawt hna nun i hrawm kho sih, an sinah khuasa kho sih. Cucu Christmas thawngṭha si. Kan dihlak ca Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh.